tugize vuba quickly. Dukomere Imana amashyi batambuka. Round of applause to our God as they come forward. Munuziza dufashe cyangwa umuririmbyi baduhere microphone batubwire matariki y'ubukwe na gahunda z'ubukwe hanyuma tubasabe umugisha. Shalom. Amazina yanjye nitwa Mugeni Immaculée, fiancé wanjye yitwa Mutebutsi Moise. Dufite ubukwe kwa gatandatu tariki 23. Gusaba no gukwa bizabera muri Excella, urusengero ni hano Foursquare. Turabatumiye muzabane natwe murakoze. Murakoze. Amazina nitwa Kinono Mireye, fiancé wanjye yitwa Eli, ntabwo yabashije kuboneka. Dufite ubukwe ku itariki 30 z'uku kwezi buzabera Excella Kimironko. Gusezerana imbere y'Imana mu rusengero rwa Foursquare. Tuzasubira Excella muri reception kubana namwe n'umugisha ukomeye. Haleluya. Nitwa Pacifique Irakoze. Fiancé wanje yitwa Claudine niyo nahabonye. Dufite ubukwe 23 z'ukwa munani. Gusezerana imbere y'Imana ingaha mu rushengero Foursquare. Reception izabera Kimironko munsi ya Beka. Turabatumiye nk'itorero, turabatumiye nk'abayobozi b'itorero kubana namwe n'umugisha udasanzwe. Murakoze. Reka dukomere Imana amashyi kubwabo. Ababonye bamwe si ubwa mbere. It's not the first time. Tuzabashyigikire. Let's support them. Tutaha ubukwe bwabo nk'abanyetorero. Let's attend their wedding. Ariko tunakande ka kanyenyeri twiza urukundo. Let's also support them financially. Tuhere kuri aba bana bacu tubere ku rukundo. Let's show them love. Tubasabye umugisha uva kuri Kristo. Pray blessing to you from Christ. Kandi Imana izabubakira urugo rw'umugisha. May the Lord help you have a good family. Reka twese duhaguruke dusoze. Let's all stand up on our feet. Mana turagushimiye kuri aya materaniro meza. Father, thank you for this good service. Twongerera imbaraga zituma dukunda bagenzi bacu. Give us power to love our neighbors. Nkuko wakunze itorero. As you love the church. Twongerera imbaraga zo gukunda bagenzi bacu. Give us the power to love our neighbors. Du umutima. Yo,
Shisha mudirimbo dirimba mashine ademere dirimba mashine ademere umutima wanje wuzuye amashimwe. Yes. Jambura uko mbivuga bicisha mu ndirimbo dirimba amashimwe yandemeye, oh, dirimba amashimwe
amashimwe yandemeye n'Imana ihindura amateka abantu bagahindura amagambo niyo yonyine yo kwiringirwa nizera idahemuka Imana ihindura amateka abantu bagahindura amagambo niyo yonyine yo kwiringirwa nizeye kwidahemuka Imana